Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kingoldoy ti pagmasusyan tayo yung kapiesta ng San Francisco ning Assisi. Si Cloud Tampo at mga dyan tayo ng Horacio Emperata laban king COVID-19. King lagyunig pat ning anak at ning banal ay Espiritu. Amen. Itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ahig pami. Aminan mi ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan ke kami, at may kamatena, karing dakal, ataw. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me ke kami ing makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo'y kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ringtang mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo isablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mi ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paborian miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emusa na pisawili nga klismi kekap, king kakulang mi. Nune, bagkus mo keng ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasio, San Francisco ning Assisi, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyunig pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen.
Kaniti pong kikatang kapag masusyan, kambeding sarili tang kapag nasan, pakiabi tala naman karing kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat na di Alberto and Catherine Bumanlag, Jet Manangkil, Ray Maliwat, Romeo Maniago, Wilwa Masaganda, Joyce Masaganda, Nida Manalad, Janet Borja, Loli Sun, Carlo Bien Sun, Anthony Rivera, Milagros David, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Carla Almenanza, Joan Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lising and family. Special intention, Ditz and Lita David and family, Villamor and Zalina Tolentino and family. Birthday Thanksgiving Daddy, Ira Fernando, Jose Fernando Maniago, at Edwin Cunanan. Safe travel, William Michael Tolosa and family. Speedy recovery Daddy, Angelina Lising, Remeji Mateo, Angel Pajardo, Monica De Leon, at Carmelita Galang. Healing, Beltrinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis at Flor Mercado. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Lutgarda, Princesita, Ernesto, Jay, Aurelia, Victor, Orlando, Francisco, Jimmy, Gregorio, Lourdes, Mario, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Ramoncito, Elizabeth, Librado at Jesus.
Ilagyuningib pa po ng anak, po ng Banal Espiritu, ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugudan ng Diyos, nating pamakyaw ng Banal Espiritu, mantabay kakaingan. Maya payabak, kakaingan po. Maya payabak po amon. Gaganakan tayo ngayon metong mo namang sikat a santo, San Francisco ng Assisi. Nyabat ang abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan, din kasalanan tamo, at manyatapan tawad at pakadudu, king apong gina. Ikang ginawa kang San Francisco, metong ataong makapasubali, king kasalesayan ng Santa Iglesia, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ikang tikyan ng San Francisco, king pamibiyebya ng mitmong kalayan, karing sablang bagay makayato, Kristo Pakalulo. Kristo Pakalulo. Ikang minantabi kang San Francisco, banasan niya ng mitmong katapatan, king biye, ing turu, ng Ebanghelyo, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ing Diyos, sa may pahintuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye, alanghangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, sa upan may San Francisco, ban mibule kang Kristo, kapamilataning biye, kakaluluan, at kapakumbaban. Ato kyan mineman sana yung kakanganak, king pamaglakad mi karing bakas ning Juan a Francisco at kapamilataning pamakiwangis mi king lugod ng mipnong tula. Itiyadon mi king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo, ating Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iban, king sulat ng San Pablo, karing tao, Galacia. Abalitan nyo na, nung makanano ko pamibiyebe, kanitang tutuntunan ko po, king relihiyon da ring udyo. At nung makanano king ligalig alang lunos, ing iglesia na ning Diyos. At nung makanano kung depat ing sablang agyuko, baking asira. Makauna akong epalak karing udyo, akasing edad ko, king pamanupad king udaismo. Maigit epalak ing katapatan ko karing kawugalyan da, ring kaya kaming pipumpunan. Dapot ing Diyos, king mal ng grasyo, pinili na nako kanitapang atsuko king atyanang induko, at inaos na nakong sumuyo keyo. At inyang biryana ning pakilala ka na ko ing anak no, ban ipanaral ko karing pagano, ing mayap abalita tungkol keyo. E ako linapit manyawat kausukan kanino paman. Ni e ako mekikit Jerusalem, para manakit karetang minunang meging apostol amumuna kanako. Bagkus minta kong agad-agad karin Arabia, at kaybat migbalik ko ka rin Damasco. Kaybat daring atlong banwa kanito, kanita ko pa mo minto ka rin Jerusalem, ban makikit kang Pedro. Ang yang may natili kong kayabeda, kilub daring 15 aldo, ala kong ikit karing aliwang apostol, nunemo i Santiago, ing kapatad na ning Ginoo. Katutuan iting susulat ko, e ako maglaram, ing Diyos balo na. Kaybat may mamunta ko karing miyayaliwang lugal karin Syria at Cilicia. King panahon na ito, ring miyembro daring iglesia ng Kristo karin Odeo, era ko po balo lupo. Ing bukod mong balo ring aliwa, king ako ing linigalig karela kanitang minsan, ngeni ipanaral ke ing kasalpantayanan, apig kapilitan kong siran king milabas a panahon.
Inya maragul ing pamipasalamat da, king Diyos, alang-alang kanako. Amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. tarian mo ko o Ginoo, king dalan painturo king bie alanangga. Tayran mo ko, O Ginoo, King dalan, painturo, King biye, alanangga. O Ginoo, sinuri mo ko at kakilala mo ko, balo mo ing sablang daraptan ko, ang gyangkyang marayo at atalastas mo ing isip ko, akakit mo ko, magobra ko man o makapaynawa, balo mo ing sablang daraptan ko. Tayran puro, King biye, alanangga. Ika ing linalang king sablang dake ning katawan ko. Inubog mo ko king atyanang indu ko. Pasalamatan da ka, uling sukat kang pitakutan, at pagmulalan ing dapat mo. Tayran mo ko, O Ginoo, King dalan, painturo, King biye, alanangga. Balo mo ning tambing ing kakong kaladwa, kening katawan ko alang makalihim kaya ka. Kanita pang miyuyubog ko king makasalikot, at mirinan kong anyo king malalam agabon. Tayran mo ko, O Ginoo, King dalan, painturo, King biye, alanangga. Ing amano mo antiyang saslag, antiyang sulu, amat nube king pamaglakad ko, at salayang saslag king kakong daklan. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. King panahon nito, tiglos dari Jesus sa dingalagad na ing pamaglakbera, at miras laking meto nga baryo. Ing meto nga babaeng milagwan Marta, tinggap nung matula king kayang tibale-bale. Iti atin niyang kapatad milagwan Maria. Linuklokiti king harapan ng Ginoo, at may kirandam king kayang turo. E nabalo, ing harapan ng Marta, king dakala obrang sukat ng daptan. Nya linapit siya kang Jesus at sinabi na, Ginoo, mo papansin, king ing kapatad ko, paboren na akong magobrang magdididili. Pakisabi na mo kaya, ing saupan ako. Dapat pekibat ng Ginoo, Marta, Marta, maliligalig ka at mayabala ka rin dakalabage. Dapat metong muing tunay kailangan. Tinudyang memili Maria. At iti emil ako kaya. Ing mayap ng balita, ng kakatamong kaligtasan. Kapurihan kay ka, O Kristo. Kahit matagal na po yung aking buhay sa seminaryo, pero kuminsan ito po rin aking binabalik-balikan sa aking pagkapare. Dahil pumasok po ako ng seminaryo at the age of 12 years old lang ako, going 13, high school. Galing ako ng elementary sa public school at then pumasok sa seminaryo. Alam niyo, ang una kong natutunan sa seminaryo, sa mga seminarista, ang unang parang bago sa akin na narinig ko sa seminaryo, sa aking munting kaisipan noon, ay yung salitang division of labor. Division of labor. Na nung elementary, di ko na narinig yung salitang division of labor.
Pero pagpasok ko ng seminaryo, pag may mga okasyon na kami, yung mga mas matatanda sa amin, kagad mong marinig, let us divide the labor. Division of labor. So, mayroon nang i-assign sa maghahakot ng mga upuan, papunta dun sa auditorium, may maghahakot ng mga lamesa, may maglilinis din pala sa auditorium, may in charge sa sound system, may in charge sa mga palaro, kung ito'y isang programa sa amin. Ganun, may lahat ng mga dapat gawin sa araw na yon, mayroong nakatoka. Oo nga naman, no? Kasi kung lahat maghahakot ng upuan, walang maglilinis, may mapapabayaan. Kung ang gagawin lang aayusin yung mismong venue, wala naman sound system at walang mag-MC, walang tututok doon sa mga palaro, pagdating ng okasyon, papalpak din. No? Kaya division of labor. No? At dito po sa ating parokya, masaya rin ako na yung Sabado rito, may mga days na nakadivide din yung paglilinis ng ating simbahan sa iba't ibang mga organisasyon. May nakatoka dun sa yung Carlo, may mga nakatoka dito sa pagpunas ng mga grills, at saka sa mga upuan, siguro yung mga matatanda, no? May in charge, kung saan-saan dito. Yan po yung division of labor din. Para walang manineglect na sulok nitong ating simbahan. At alam nyo, itong ating ebanghelyo ngayon, yan din ang aking nakikita. Yung division of labor sa pagtanggap ng bisita nitong magkapatid na Maria at Marta. Si Marta, naging busy dun sa kusina. Naakala niya, ang pinaka-importante at dapat lang gawin nila ay yung kusina. Hindi niya alam, hindi niya naisip na mahalaga na mayroong nakaupo din para mag-entertain sa Panginoon. Na mahalaga din na may makipagkwentuhan at humarap dun sa bisita na sila yung dalawa, di dapat nandun sa kusina. Kaya sa atin po, kung minsan nga, pag may mga bisita tayo, ako, pag nakikikain, siyempre, masaya akong may inihahaing pagkain doon. Pero kung minsan po, hindi ko alam kung baka hindi aware yung mga bisita na iiwanan yung pare na nag-iisang kumakain, na wala mang kaistorya, na wala mang humaharap habang sila nandoon. Pero parang hindi maganda ang dating. Dapat meron parang nandoon. Na parang ang pinunta ng pare doon makikain lang. Na parang yung pare, ang takaw-takaw. Yun lang pagkain ng... Alam niyo po sa aming mga pare ko minsan, hindi naman talaga yung pagkain kundi makilala namin yung mga nasa bahay. Kundi makasama namin yung mga parishioners. Sa dami-dami ng aming mga kinakain sa iba't ibang lugar, secondary na lang yung pagkain. Kaya yan, tuloy yung mga pare, inaatake sa kabusugan. Matataas ang presyon, diabetic. Paano akala nyo, pagkain lang ang gusto dun sa mga bahay. Hindi, kundi yung pakipag-usap, pakipagkwentuhan. At ito po yung sa ating ebanghelyo. May humarap sa Panginoon si Maria at si Marta dun sa kusina. Pero ano ba talagang mali rito? Mali ba yung sa kusina? Dapat ba silang dalawanan sa harapan ng Panginoon? Hindi naman Hindi naman tinawag ng Panginoon si Marta, dito ka na. Iwanan mo yung kusina. Hindi naman ang ginawa ng Panginoon Kundi pag titignan natin yung gospel, parang ang tinuwid lang ng Panginoon, yung parang pagkainis ni Marta, na para bang pagod siya doon, parang yung complain niya. And I think ito rin po dapat yung ituwid natin. Hindi lahat ng ating pagtatrabaho ay ayos na. Kung minsan naayos nga yung
pinagawa, buwisit naman yung gumawa. Nagdadabog naman yung nagtatrabaho. No. Para dito, si Marta, parang ganun, parang ang tingin niya dun sa kusina, pabigat. Nakakapagod. At siguro ito rin po yung ating dapat ituwid sa ating pagtatrabaho. Ako bilang pari, kayo bilang mga magulang. Sa paghahanda niyo ba ng pagkain sa mga anak niyo, nagdadabog-dabog ba kayo? Nagsisisi ba kayo kung bakit nag-asawa pa kayo? Kaya ngayon, meron kayong pinalalamon, pinakapakain, sakit sila ng ulo, problema. Siguro ang punto ng Panginoon sa atin, at ito yung aking nakikita, ang kailangan lang we just have to do what we are doing sa ngalan ng pagmamahal. Ika nga, pag-ibig, let us do our job with love. Kaya pag nagluluto ka bilang nanay, gawin mo yan bilang pagmamahal sa mga anak mo. Pag naglalaba ka, pag naglilinis, ano man ang ginagawa natin, let us always do it with love and care. And I think ito po yung dito tayo dinadala ng Panginoon. Ano man ang ginagawa natin, nagiging walang kwenta. Pag sa ating paggawa, nagdadabog at nag-iinis tayo. Mas mabunga yung, mas maganda, mahahulugan na ginawa natin ito dahil sa ating pagmamahal. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa painteng ating mga kailingan, tayong lahat na patuloy na ay naakay ng Panginoon sa buhay na banal, sa buhay na maligaya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mo. Pakiramdaman mo yung panalangin. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia, kalupa ng Mario, makirandam lasan ng masalese king kaburyaning Diyos, barang matampang ato paran, ing pamanayid do king balayana, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin ni. Para ka ring pamuntok ning kayakatang bansa, hela sa maigit mababaliso, at mayayabalo ka ring dakal abagi, nune ipamisan do, ing karelang pamagmalasakit, king ikakahayap ding memalen, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo. Para ka ring reliyosang mirikil king karelang biye king pamangadi, maging kanwanan lasana karing karelang kapatad, metong apamakirake karing aliwa, king kayapan at tula ning pamangilala king Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin ni. Para kaya katang balayan at alatuki, balayan amituburan, mabiyasa ta sanang makiramdam, at tupad ka ring amano ning Diyos, at kapilan man, mimiwas king pamipatutukeyo, ipanalangin ta king Ginoo. Pakiramdaman mo yung panalangin ni. Ngayon ipuwadwan tamo yung sarili tamong kapagnasan. Ginoong Jesus, king kaya kang ebanghelyo, tuturo mo, ing eke dapat maliligalig at mayabala ka rin nakalabagi. Nasa aming makirandam ka rin kaya kang amano, ban tumubo at lumabong ing kasalpantayanan ni at kapanaligan kaya ka. Pakiramdaman mo sana at pakibatan din ing kayadwanan ni kaya kang balayan. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alanghangga.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Asaning Ginoy ting daon karing gamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, samantalang daralami lakaya kareting ang kaya kaming ayin, sadya mo kaya sana magmasusi king misteryo ng Banal na Cruz, anong nuya kinawol ni San Francisco, kambining milalablab alugod, tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo man tabi kaya kayo, At kaya kan temurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa, Diyos king alangang gadubos mayupaya. Ibabay may Santa Iglesia, king banang panahon, kapamilataning pamipagtomong lalaki, at babaying makapasubali king kabanalan. Babiya patutuking kaya kang alangko pa sa lugod. Agaganda kami, kapamilataning biyerang bayani, at sa sapan kapamilatan di nga lang likat dang panalangin, ban maging mabiyaking tanda ning magigtas mong upaya. Ulinita kami rin sa Blancoro, ring anghel karing banua, daralit min kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka banal. Diyos sa may upaya, Mitmuyeng banwa ting yato king kaya kang ligaya. O sana king kakatas-katasan. Mapalad din daratang king lagyo ning Ginoo. O sana king kakatas-katasan. tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritum, ban para kaya kami, manalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayan may daong kusang lug, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapit, pepa salamat siya kaya ka. Piraso na binyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya, iti ko nga nat ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinwaning kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya, iti ko nga, minum ko kaniti. Itiin kalis, ning ka na akong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Natanyiti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan niyo pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ing banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban meganap yung ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakamula naman din kapatid ming pepainawan at maninayang sabing niya, ading sablang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhen do ng Diyos, kambe ng San Jose, ang kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga.
Mapamintuking amayan tala pangabo sa bibuking bananan turu, nga tamang ining mangangas manalangin. Ibpami, so kabanwa, isang banyi lagyo mo, natangke kami kayarian mo, katisulit, antibanwa, hingga ni kingaldo-aldo, diya mo kaya kami kingaldo ang ini, ang puwan ipatawad mo kaya kami, ring salam ni kaya Mga yam kaya paisawin king tukso. Naikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin ni, bangking kasapan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman ki nga lanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, igang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kan timurin. Ipong may kakapatad, masyata mga pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yatu pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yatu pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yatu ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Yung malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, yan ang tang makasadyan tanggap kaya, kaniting banan ng komunyon. Ginoy ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, kapamilataning banalay Kristyang pigmasusyan mi, sapan mo keng makyapos, keng makapostol ng lugod, at sigasig San Francisco. Idake miya sana yung meto ketawan, king lugod, at tatanggapan ming ibat keka. Itingan na doon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ginoo, mantabi kay kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayupahing tuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ng kakatang kapag masusya, no may tanay ang ining luguran ng Diyos ating kaparang tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya po oras. Kaya kayo magandang araw.